Gabe jala horas amangboru, bona ni ari, nang mata ni ari. Bona ni ari nami. Gabe, gabe. Jadi songon i ma nang di hita Simarmata, boru, bere, ibebere. Asa hita tampat ma hita dison, nunga sahat di angka partingkian tu hita. Ya. Olo, sada ma hita, Mang, sada ma hita Simarmata. Ndang adong dua Simarmata, sada do. Baen, Mang, baen. Tapasingkop, tapasingkop. Di hita pomparan ni ompungta Malau Raja. Ala bona ni arinta na manarahon, sude do hita manomu-nomu. Boru dohot bere nami, songon i nang ibebere nami. Jongjong hita sude. Jadi di hita di na marhahamaranggi Raja Simarmata, asa tapasingkop, tapasingkop. Mamereng di partingkian hita ate, amangboru. Na uli, raja nami. Gabe, gabe. Sude do hita manomu-nomu jongjong haroro ni bona ni arinta. Pangoluan ni ompungta on. Sude do hita boru dohot bere nami. Boha, Amang, ison ma hita da. Sada ma hita. I do. Baen ma, na uli ma anggo songon i. Tapahombar, tapahombar tu son. Tapajolo, Inang, tapajolo, tapajolo. Tapahombar tu amangborunta on. Asa tor mura nasida manomu-nomu. I do, raja nami. Aso las daging dohot tondi nami, raja nami. I do, amangboru. Raja i. Boha, amangboru, nunga marhinatambang hami songon bona ni arimuna Raja Simarmata. Boha, hami do mangido panomu-nomuon manang na hamu, amangboru? Hami do na ro, raja nami, hami ma mangido gondangna. Gabe, gabe. Mauliate. Amang pargonsi nami. Gabe, amang, gabe. Ala laho borhat ma hami manomu-nomu bona ni ari nami, raja i, Raja Simarmata Simata Raja. Alani i, amang, baen ma gondang, sompat baen borhat-borhat i, asa itomu-tomu hami bona ni ari nami, raja i, Raja Simarmata. Baen, amang, ho baen. Tasomba bona ni arinta, unduk hita sada pasu-pasu, ha? Jadi, horas ma amangboru, hami ma tung sahat di pogu ni alaman marhite na mangguling ari amangboru nami on. Horas ma raja nami. Molo tung songon i pe na boi buat hami patujolo ni holong nami marhite harbue pir. Asa pir ma pongki bahul-bahul pansalongan, pir ma tondi ni hamu saluhut pomparan ni amangboru nami. Sai luju-luju ma angka pinadongan. Emma tutu. Jadi songon kesepakatanta nian amangboru, ala hamu do na mandok marhite tangiang nami dohot angka tortor nami sian i ma hami mamodai. Alai andorang so songon i nian, marmula do ala tor hata tortor nama adong dope hamu singkat ni gondang Toba. Sian i ma hami parjolo ate amangboru. Boi ma hupangido hami amangboru. Mauliate ma, andorang so hupasahat hami di hamu pargonsi nami. Marmula do gabe marmula horas, asa baen ma gondang mula-mula i amang na baru nami. Mauliate. Jadi, ala nunga dipangido hami mula-mula. Gok do nian roha nami amangboru, mamboan hamu mangaliat. Goar ni ulaon on, pinompar ni tondi nami nunga di bagasan goarna ulaon saur matua. Boha amangboru, boi do hami mangido asa rap mangaliat hita? Raja nami, mamereng di angka na waktu, na mangkulangi pasu-pasu, raja nami. Gabe horas ma hita di ingananta be, raja nami. Mauliate. Mauliate, raja nami. I ma di hamu pargonsi nami, nunga tung dipasahat hamu nangkin gondang mula-mula. Asa baen ma amang na mardongan i gondang somba, gondang somba ma i tu Debata. Asa marhite i na mangguling ari, asa marhite na mangguling nami on. Dapot mangkasilas ni roha muse di pudi-pudian ni amangboru. Baen amang pargonsi nami. Songon i ma amangboru, songon na hudok hami, molo tung ingananta be hita, na huboan hami ma hamu mangalean, mangalean, tempat ma hita. Amang pargonsi nami, asa liat panggabean, liat parhorasan, baen ma gondang di aja, asa liat angka na uli pomparan ni amangboru nami. Baen ma amang pargonsi nami. Horas, horas. Santabi amangboru. Alai songon i do amang Ompu Glory, asa rap ma hita songon i. Hita palian ro ma nangkin, porlu panduan ma, ro ma jo abangku son. Jala tetap do hita molo somba i rumpak marsomba do hita, marsomba rumpak do tulang tau. Maksudhu i so rumpak ma jo hita di hita satongkin. Ro ma nangkin. Songon i ma amangboru, songon na husepakati di dos ni tahinta. Pasahaton nami ma hita ni tangiang nami marhite parbue ni holong tu pomparan ni amangboru nami. Na borngin hudok amangboru, luar biasa do amangboru, anak ni raja, pomparan ni na mora ma hamu, ringkotna i dijou hamu bona ni ari. Alai tanggulanku be i, jelas huboto bona ni ari tulang ni ompu. Molo so sala au, jadi tara sala tangi au, so uda mangongku so. Pomparan ni namboru nami dua nama hamaranggi. I do amangboru. Sada ma mangalap boru Turnip, makana joujou Turnip bona tulang. I ma na manggompar amangboru na mangguling ari on. Alai marhahamaranggi do i. Alai tangkok be nangkin hita muse amangboru, parjolo marhite amangboru on. Songon hatanta na borngin, tolu pahompu nami on, ianak dohot iboru. Songon dia ma amangboru, hamu ma mangatur. Na tolu i do parjolo manang marumpak, i ma so parjolo manang marumpak dohot pahompu. Na borngin hudok hami pargomgom ma sada tu pahompu anak, pargomgom sada tu pahompu boru. Na tolu i ma jo parjolo. Atur ma amangboru, na uli. Na amangboru mangarani, na tolu i. Na tolu, raja nami. Mauliate ma. Hutangi hami hatamuna na borngin. Molo tung jonok pe angka pandohan nami, jonok ma dapot angka parsaulian. Molo hubereng do i ulaon angka saur matuaon ni amangboru nami on, manami-nami do hita i angka silas ni roha. Na uli ma na mauliate. Horas ma na paima, horas na pinaima. I ma parjolo tangiang nami, pomparan ni tonji nami, pomparan ni namboru nami, pomparan ni amangboru nami. Di hamu angka pahompu nami. Mauliate ma di Debata, mauliate ma. Olo do hamu tuturan ni angka natuatua mambaen hasangapon parpudi amangboru on. Mauliate ma, na olo ma manungkun, na boi panungkunan ma i. Na olo pasangaphon, dapot sangap ma i. Dison ro do hami, ompumuna, tulang ni indomu. Anggo hami na sai martangiang do hami, mulak hamu tong diangku hami. Asi roha ni Tuhan. Songon i do pangidoan nami, asa sai tong. Jonok angka roha dohot panjouon. Jadi olo tong pe di hamu angka pahompu nami, nangkin ma hupajolo hami hata tangiang nami. Molo songon dia pe pangidoan dohot hite ni tangiang nami, marhite ulos sitorop rambu, torop ma angka las ni roha dohot parhorasan di hamuna. Songon i ma dohonon nami di hamu angka pahompu nami. Amang parmusik nami, laho pasahathon ulos holong ma hami pomparan ni amangboru nami on. Baen ma gondang na hombar tusi. Lanjutanna, na uli mangatur, hamu ma mangatur, pahompu ma. Na uli, boi raja nami. Atur ma amangboru. Pahompu, sada ma mewakili pahompu raja nami, manang tu pahompu manang tu amangboru do. Sada. Ua manguda ni amangboru nami on. Hu bapa, tangkok ma hu bapa. Songon hata on, amangboru, sada ma pargomgom. Ua amangboru nami. Na uli ma raja nami. Iya. Iya, sisudung, sisudung. Pas. Tangkok ma hu ginjang. Oh, i do raja nami, pas. Na marhahamaranggi. Apa sih? Apa kata ya, amangboru? Apa sih? Apa sih? Mauliate ma. Amangboru, hupasahat hami marhite na mangguling ari amangboru on, hata ni natuatua na mandokkon timboan na tiang ni ruma, timboan do tiang ni sopo. Nunga timbo umur ni amangboru, sai umtimboan ma umur ni na umposo. Molo tung songon on pe hupasahat hami on, tangiang nami ma hu Debata, ganjang ma di hamu umur, ganjang ma di hamu taon. Amang pargonsi nami. Baen ma gondang na pargonsi raja nami. Mauliate ma. Tauduti ma raja ni amangboru. Alai tong do mangelek hami, anggo hatanta na borngin sampulung-pulung ma sian hami bona ni ari. Molo tung songon dia pe na boi. Tangkok ma hu ginjang, i ma ibebere nami. Bere nami dohot ibebere nami. Sada marboru Turnip, i ma na manggompo rambu, tontu hahangki bebere nami i. Ndang boi huari hami be ibebere ni ompung nami i. Bebere nami na marhahamaranggi. Anak ni Parang, anak ni siapa sih? Bebere nami. Molo so sala manang na haha ni ompung ni amangboru nami on manang. Ibotona ma sada, iba parsanggoman. I ma ibebere nami. Olo, olo. Ama ni Debora. Ama ni Debora Sitanggang. Nga mangarade be raja nami, nga ison pe beremu dohot ibeberemu. Mauliate ma. I do na hudokkon i na parjolo, hamu do na marningot, hampe na baen hamu jo hamu hami. I do raja nami. Marguru sian i ma hami, molo pe tung songon i pe baenan nami. Bere nami dohot ibebere nami. Tangiang nami ma hu saluhut angka na marpariban ibebere nami. Molo tung i dia pe. Marhite hasaurmatuaon ni amangboru nami on. Sai dapot ma angka na uli di hamu saluhut raja balaho, apalagi pomparan ni namboru nami. Amangboru, hupasahat hami on, hita nami ma, tangiang nami ma on hu Debata. Asa balintang pagabe ma tumundalhon sitadoan. Arimu ma gabe amangboru. Hubereng hami tung hot do hamu marsipaolooloan. Amang pargonsi nami. Laho pasahathon ulos holong ma hami hu raja ni amangboru nami on. Hot ma baen gondang na mangelek boruna i. Baen. amangboru. Molo hatanta na borngin i do, 10. Agok be, alai manggohi na gohi, tanggoaran nami be, asa sada angka dapot angka na uli di hamu raja ni amangboru nami. I ma las ni roha nami, mariaria tondi nami sian bona ni ari mamereng acara on, pinatupa muna angka na marhahamaranggi. Na songon dia pe baen hami on amangboru, ndang na mose i hata. Molo na tamba angka tamba na uli ma i amangboru, asa hujolo ma hamu na manuturi ulaon ni amangboru nami on. Amang parmusik nami. Mauliate ma di Debata. Sangap jala ture ulaon i di adat ni hasihabatahonta. Hubereng mulai sian na borngin na mangkatahon, unduk na i angka amangborungkon. Ihatai do nga i lombu sitio, i dope raja nami na boi tarbaen hami. Ai olat ni songon dia do. Jadi las roha amangboru, i na serempak mangulahon angka ulaon i. Sai pasupasu Debata ma parsaoranta on dohot di acara parpudi ari ni amangboru on. Dapot ma hamu tua dohot sangap di pudi-pudian ni amangboru on. Amang pargonsi nami. Gabe, amang, gabe. Baen ma gondang na hompargonsi. Na malo nai, baen, baen. Gabe, amang. Jadi songon i ma amangboru. Na uli raja nami. Di angka hite ni tangiang nami, di roha nami ma tung singkop jala. Dan i nama amangboru. I nama raja. Mauliate ma di hamu raja ni amangboru nami. Hubereng hami do songon dia gok ni rohamu dohot las ni rohamu. Hupasahat hamu dohot aek sitiotio. Tio ma tutu angka panalian angka marhujolo. Di hutur dangkadangka inna. Pangkapeu ebeng-ebeng. Ro hamu marsomba. Hubereng hamu tangan nami marhujolo ebeng. Las roha amangboru. Jolo do parubean. Tuak na marhalto. Horas ma hamu na marhita, gatiana ma di hamu na ya. Horas nama hami na manjalo. Ima tutu raja nami. Boi ma ipangido amangboru. Olo raja nami. Hasahatan ni tortor nami manang hasahatan sitiotio. Iyo raja nami. Ima. Mauliate. Mauliate ma. Amang pargonsi nami. Ya, Bapak Raja. Hita on ma na mual tio dibaen panguhatan. Baen ma amang na malo nami hasahatan ni sitiotio ni tortor nami. Laos padomu ma tu hasahatan. Baen. Baen amang. Baen gondang sitiotio padomu ma hasahatan. Horas. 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 Jadi ala laho manaron ma hami, amangboru nami on. Molo tung songon dia pe angka partingkian i amangboru. Na hurang tano-tano manang parsironggongan. Molo tung badanta parulaon, tung tinta ma marsigomgoman. Ima asa tangiang nami. Horas denggan na laho mangohot amangboru nami mangalap pasahaton. Baen amang pargonsi nami, salam hami ma. Raja nami, andorang so sidok hamu, andorang so sidok hamu, raja nami. Sai andorang raja nami, sidok hamu. Adong pe martupa hami, raja nami, adong do langsung ma mandok hamu, raja. Amangborunta Raja i Malau. Asa marnatampak ma hita dison. Boru do. Ula hami, hita na mardongan tubu, boru, bere. Sihite margana, dison ma hita. Oke. Songon i ma amangboru. Uli tulang. Nunga mangarade hami hulahula anak manjae Sihite margana. Boha amangboru? Mauliate raja nami. Amang pargonsi nami. Ala laho manomu-nomu raja ni hulahula nami ma hami. Hulahula anak manjae raja i Raja Sihite. Baen ma amang gondang na hupartusu. Songon i ma di hamuna pamoruon Raja Madaut. Dison tangkas do amangboru. Tung pe ndang sude hamu hugoari sada persada. Alai tung songon i pe bota-bota na boi huboan hami di tingki on. Dohonon ma songon nidok ni natua-tua. Asa pir ma pongki bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondi julu-julu nang pangomoan. Emma tutu. Nuaeng pe amangboru, di parsaurmatuaon ni amangboruhon, tangkas do adong dipatupa hamu. Molo hamu do na mandok, musik na sian Belanda do amangboru. Nuaeng pe, na boi hupinta hami tortoran nami. Na uli raja nami, hupinta ma raja. Di hamu parmusik nami. Dison hami ro hula-hula anak manjae di parsaurmatuaon ni amangboruhon. Nuaeng patupa hamu ma jo gondang mula-mula. Nuaeng pe ma dibaen damang gondang mula-mula i, laos dapot damang ma tu gondang somba i. Mauliate ma pande nami. Nuaeng pe amangboru, andorang so hupasahat hami angka dipoda, angka tangiang nami tu saluhut, tarlumobi ma di angka pinompar ni amangborungku naung parjolo on. Nuaeng pe sesuai do kesepakatanta na bodari. Asa dison ma nian naeng pasahaton nami songon ulos tu pinompar ni amangboruhon. Boha amangboru? Na uli raja nami. Alai parjolo ma raja nami tu boru. Na uli ma amangboru. Na uli. Tuson ma nasida. Jadi. Tiga raja nami. Tu. Na uli. Langsung ma. Mewakili ma. Bere nami na martolu. Nunga be raja nami, nunga pomparan di amangboru. Pahompu panggoaran. Nunga be raja nami. Nunga pahompu panggoaran. Tu hela ma, tu hela. Ndang adong dope raja nami. Molo panggoaran ndang adong dope. Oh, i do? Oh, i do. Nuaeng pe, di hamu pande nami. Naeng pasahat ulos holong ma hami tu hela nami, tu bere nami. Baen hamu tortoran nami. Gabe ma. Pasahaton nami ma di angka poda, angka hata tangiang, di angka hata na uli, hata na denggan. Songon i ma pangidoan hami, amangboru. Mauliate ma raja nami, tulang na burju, di hamu hulahula nami, raja i Raja Sigit. Raja nami, tortor ma nian raja nami, disi ma hata poda, disi ma tangiang dohot mete raja nami. Annon raja nami, annon di pogu ni ari malaman do hami raja nami, na laho mangampu angka raja i. Raja nami, mangido partingkian ma sonari hami nian. Asa ro hami manomba-nomba raja i, dohot pasahathon angka jambar na gok na laho tu raja i. Songon i ma raja nami pangidoan nami. Songon i ma amangboru, na uli, gabe jala horas amangboru. Mauliate. Amang pargonsi nami. Ala na laho-laho ma hami manomba-nomba raja ni hulahula nami, hulahula anak manjae, raja i Raja Sihite. Baen ma amang gondang somba i. Boru nami, boru nami, boru nami. Jadi songon i ma di hamu raja ni boru. Ndang hasuhatan, balga ni roha. Tung las situtu roha, anggiat ma tutu di tangiang nami di pudian ni amangborungkon. Asa dapot ma na niluluan, jumpang na jinalahan di hamuna, tarlumobi ma na pinompar ni amangborungkon. Nuaeng pe nunga marria-ria situtu roha nami, dohonon nami ma songon dalan di tangiang nami. Huta Tano Batu, barasalan ni leang-leang. Horas ma hamu tong na mangalean pamoruon nami. Horas ma di hula-hulamuna na manjae. Emma tutu. Langsung. Langsung namanya tulang. Nuaeng pe pande nami. Dison na simpulan nai ma ulaon parsaur matua. Laos on ma annon acara sian hami hulahula na manjae. Baen ma amang hasahatan i, laos padomu ma tu sitiotio. Baen ma pande nami. Baen gondang hasahatan ma parsaur i. Padomu tu sitiotio. Horas! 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 Lanjut ma parmusik, asa masihorasan hami na marhulahula boru. Baen torang nami. Baen ma. Asa masihorasan, uhum masihorasan. Jadi santabi bolon ma di loloan na pinarsangapan di amanta raja nang inanta soripada. Tarlumobi ma di hamu raja ni amangboru nami, raja i Siagian. Hombar tu partingkian, didok roha nian asa jolo marsipanganon ma hita saluhutna. Annon tauduti ma muse ulaonta. Tarsongon i ma pangidoan dohot elekelek nami sian bona hasuhuton. On pe pinasahat ma tu amanguda, ama ni Alek, na laho mambuat tangiang marsipanganon. Andorang so dibuat ma tangiang marsipanganon. Tarsongon partording ni parsipanganon, adong do dipatupa bona suhut dohot pamoruon nami di sabola hambirang ni gedung on. Jadi pinasahat ma tu sintua i. Jadi di hita saluhutna loloan bolon na pinarsangapan, amanta raja, inanta soripada, tarlumobi ma di suhut bolon. Nunga dapot tingkina hita mangalap gogo marhite sipanganon pardagingon, alani i amang, tapasonang ma rohanta asa martangiang hita. Jahowa Amanami pardenggan basa, na marhasonangan di banua ginjang. Mauliate ma ale Tuhan rohanami tu Ho, mangkilala do hami di saluhutna denggan ni basam. Dilehon Ho do ari na tiur on ale Tuhan, i ma na patupaon ulaon saur matua ni natuatuanami, dohot saluhut horong ni tulangnami, hulahulanami, ro di saluhut tutur na huontak hami. Alani i ale Amang na basa, mananda hami di balga ni holongmi, alani asimi do gabe boi dapot saluhutna mardalan dohot denggan. Debata Jahowa Amanami, udutannami dope ale Tuhan, ulaonnami na hombar tu adat ni ompungnami sijolojolo tubu, i ma sahat tu na manaruhon annon bangke ni natuatuanami on tu inganan parsatongkinan i, molo tung pe jolo boanon ni keluarga tu bagas joro i, saluhutna tu Ho do pasahatonnami, ho na mangalean ari na tiur, ho ma saluhutna na mangalean saluhut angka sada ni roha, asa dapot dame dohot las ni roha di hami saluhutna na mangulahon. Alai andorang so ale Tuhan, nunga rade sipanganon siinumon, na pinarade ni asi dohot holong ni roham, pasupasuon ma i andorang so huparsilehon hami, asa mangkorhon gogo i tu pamatang nami, margogo hami muse ale Tuhan mangulahon ulaon na hombar tu lomo ni roham. Asi ma roham ale Tuhan, jumolo urasi hami sian hadosan nami, asa tama dope hami habaoran ni pasupasum. Jalo ma Tuhan tangiang halehalehon nami on, na husombahon hami marhitehite Anakmu Jesus Kristus, martangiang hami tu Ho. Amen. Asa sititi ma sihompa golanggolang pangarahutna, tung songon i pe na tupa Amanta Debata ma manambai pasupasuna. Marjabu ma hita, tarlumobi ma hamu suhut bolon. Nah, Mama Niko. Nah. Ya, mau nyanyi. Adenya ini. Hati-hati, Bang. Ya, Bapakku. Terima kasih, Bapakku. Iya, selamat siang buat kita semuanya. Menghibur lagu dengan lagu Ayah. Boru ni. Ya, bagi yang tahu lagu ini, kita sama-sama bernyanyi ya, Ayah. Uli.